caro maresciallo bella manuela dimmi ve la posso fare una confidenza dimmi lei nonostante 50 anni è ancora un uomo affascinante grazie manue grazie compito grazie manue me lo dico in tanti pulito grazie grazie mica come qua iarulo sempre sbracato ubriaco a barbavaggio stavate parlando di me del maresciallo cuoierulo appunto maresciallo appunto maresciallo appunto sono maresciallo appuntate vabra che stavo ad un luogo che guarda